Esta leyenda urbana nos invita a reflexionar sobre cómo la mente humana puede transformar lo desconocido en algo extraordinario y a veces aterrador. ¿Qué otros misterios aguardan en las profundidades de la Tierra? La búsqueda de lo inexplicable continúa. ¿Conoces otras leyendas urbanas misteriosas o fenómenos inexplicables que te gustaría que exploráramos en futuros videos? Déjalo en los comentarios y únete a la conversación. Suscríbete, dale like, comparte este video y no te pierdas nuestras futuras exploraciones de lo desconocido. Hasta la próxima, exploradores del misterio.